Iwan John yw'r unig un ar llwyn y wobr o bocedi'r Cardis ac aros yn Sir Benfro wnawn ni ar gyfer ei daith e. Dwi'n mynd i ddechrau'r daith yng Gwm Gwaun, neu Gwm Gwaun, a wedyn mynd dros y mynydd lan i rhywle o'r enw Bedd Morris, lawr wedyn tuag at Drefdraeth i'r Parog. Dwi'n siŵr allai wanglo fe rhyw ffordd i ennill. Mae eisiau plan, a mae gennau plan. Fi'n disgwyl pethau mawr ydi. Better be good. Wedi ei arfogi ar cynnig plan ydy yn barod? Dwi wedi bod yn eitha confident ta nawr, ond nawr bod e'n diwrnod unhaith i, dwi tymed bach mwy nervous. A'i dechrau yn y Dyffryn Arms yw'r plan? Tafarn adnabyddir trwy'r byd fel Tafarn Bessi ar ôl y perchennog Bessi Davies, un o gymeriadau mwyaf enwog Sir Benfro. Well, hello. Croeso i'r Dyffryn Arms. Fancy seeing you here. Dyma Nerys. Hello. Shw ti? Ti'n gwybod ni'n dod? Hi yw'r fenyw pwysig. Ie, wel ni. Mae hwnnw tafel yma wedi bod yn teulu ni dar 1845. A wrth gwrs, gollwch chi Bessi yn 23, hefyd? Do. Bod i wedi, gatho ni chat cyn oedd i yn sal, ond gatho ni'r chat oed. Mae rhaid ti cadw'r tafel ar agor, so na beth benderfynwn ni'n neud. Ond mae enw i dal a ben y drws. Bydd beth yn mynd, chi'n meddwl, fi wedi gofyn i'r cwmser lle cadw fe na, fi wedi. A maen nhw wedi gweud ie. Nid gorffen y daith mewn tafarn, ond dechrau hi mewn tafarn. Dim ond Iwan John yma. Ond lle chwedlonol, ble arall oedd e'n mynd i dechrau? Wel, mae'r paent na siŵr o fod wedi gwneud tolc yn ei nerfusrwydd e. Sdim ond un ffordd i fynd nawr, i fyny. O, na. O, acha fi. Reit, gobeithio bod chi'n ffit, anyway. Ond mae'n rhaid dwi'n meddwl taw ti sy'n ffita. Ie, fi ffansi her. Na'i reid. Eisteddfod. Dyna fi. O, ras i'r top. Sa'n ras o neb. Fe, ti'n gwneud dwywaith hwnna yn barod. Ie. Dyma, slow bach rhywun. Ie, slow bach, achos bydd hamstring fi'n mynd. Siw wyt ti, Iwan, dyddi yma, anyway? Dwi'n iawn, diolch, siw i ti. Fi'n arreid, na fi. Ar ôl dy lawdriniaeth di, fi'n gofyn cwestiwn yn gofyn am dy iechyd di, yn neis. Diolch yn fawr. Ie. Dwi'n iawn, dwi'n lwcus iawn. Ges i aren newydd 2020, un o'n ffrindiau gorau nath roi aren i fi. Ie. Steffan, diolch Steff! Ie, good boy. Ie, dwi wedi bod yn lwcus iawn. Ie, ti'n gret, ti? Dwi wedi bod yn lwcus iawn. Beth odd yn y fe fod e'r match a bod popeth di gweithio o ran ffrind gorau ti, a jyst yn rhyfedd sy'n weithio dda fas? Wel, oedd, ond oedd mwy nag un ffrind wedi rhoi henwau ymlaen, sy'n, O, mae pobl yn lico ti, Iwan. Bydden ni wedi fyd, bydden ni gyd wedi wneud y fyd, bydden ni. Ond mae'r teg ddo, achos mae jyst yn gweud cyfrolau am ffaint ti'n golygu bobl, a ffaint mae bobl yn parchu ti. Mae yn, achos oedd hyn o dad fi am gyfnod fel, reit, be fi lli wneud, siwt fi lli falle gweld os fi'n matchu lli helpu Iwan. Oedd ddifri o hanner crymech mae rai aren i ti. Paid! Cerdwch! O'n i tym bach yn taken aback. A yn wedig amser nath Mirain weid bod hyd yn oed ei thad wedi, gweud, siwt lle i wneud nawr. A, wedi hel. Mae hwnna'n ridiculous i fi. Mae pobl amazing mas na. Mae Iwan wedi bod trwy tipyn, i ni'n gwybod hynny. Ond mae Iwan yn annwyl iawn gan bobl yr ardal a Chymru gyfan a dweud y gwir. Wel, dyma ni. Bedd Morris yw hwn. Ie. O'ch chi'n gwybod pwy yw Morris? Na, pwy yw Morris? Wel, sneb yn gwybod pwy oedd Morris, mewn ffordd. Achos mae yna straeon gwahanol am pam bod hwn yn fedd Morris. Nawr, un ohonyn nhw yw bod cwpl wedi dod at ei gilydd, ond oedd y ferch ffarm oedd ei thad i ddim eisiau iddi hi briodi y boi yma. Nath ei weid, na, a ffeindio rhywun arall iddi. Wel, yn y diwedd, nath y ddoi fachgen treol sortio fe mas rhwng ei gilydd a cael duel. Beth yw duel yn Gymraeg? Brwydyr. Brwydyr rhwng y ddau. A beth ddigwyddodd yn y frwydyr? Gollodd Morris. Morris! Dim Morris. Do. Hence, bedd Morris. A mae sôn bod y ferch wedi
torri chalon a marw o'r herwydd ar ôl hynny. O, driam bach. O'n i'm yn credu hwnna i gwbl. Fi'n meddwl bod e wedi gwneud e lan o'n y fan ar lle. Mae yna sawl un sydd yn dweud stori a dweud celwydd yn dda iawn, a mae hwnna wedi hwyluso'r daith, dwi'n credu. Yn wylo'r diddanydd, Ceri, sdim sio beth a ffeithiau, dim ond deunydd. A'r cymylau yn croni, mae'r tywydd wedi troi, ond ddim yn ddigon i gweto'r olygfa. Tynnu bod hi bach yn fwll, ond lawr fyna, ongl arall o Pendinas. Oce. Ble wni O dweud? beth welon ni ddo. Obviously, byddwn ni gweld mwy wrth fynd lawr, a mae'r olygfa fyna i fod yn well na hyn. Mae'n mynd i glirio. Mae'n mynd i, Mae'n mynd i glirio. Mae'r anon oedd fel, oh my gosh, mae hwn yn wefreiddol, mae hwn yn anhygoel. Ond eto gyd, fi jyst fel, jyst yma gytre yn y fe. Eisiau bwyd nawr. Mae'r wac yn mynd yn eitha hir. Te Ceri, rhwng yr hedyn ym Lwybrwn i ffeindio picnic mewn perth. Drycha. Dwi wedi dod â stwff yn hyn, Gogoniant. ond mae dal spel da ni fynd lan i fyna. Bach yn nerfus nawr. Sa'n os byddwn nhw'n licio beth dwi wedi wneud. Diddorol. Bob o facrell, felly? Wel, i ddechrau heddi, mas fyna dwi wedi bod yn pysgota a wedi dal mecryll ffres. So dwi wedi gwneud pate. Ond ti yn licio mecryll neu ddim? Dwi ddim yn hoff beth fi. Hannig o tymed bach pan wedodd e macrel a pate yn yr un frawddeg. No, iawn, yw e? Mae'n neis. Dyw e ddim o mecryll gallu bod yn... In your face. O, di, mae'n just yn overwhelming, yn yw e? Mae'n fel yn ormod. Weithio. Ia, mae hwnna, i fod yn deg, mae hwnna, sa'i fita hwnna. A hefyd, i fynd ar ei bennet. O, Mae da ni caviar. Mae hwn yn exotic iawn. O hala ham sandwiches ti a fi edrych bach yn middle of the road, really. Rwy'n i weld bore fori. Cwrs nesaf nawr yw seafood bisque Beth? gyda prawn a cranc. Wedes i bydd yn exotic, ynddo fe? Dwi'n credu mai nawr i'r amser i gyfadde, ond i ddim yn hoffi bwyd y môr. Fe rai fi driale. Na i driale. A so ti'n mynd i weld weith os na fi'n bita fe, wyt ti? Oedd hwn yn Oliver Twist, oedd e? Actually, so byth di cael o'r blaen, fi eitha licio fe. Mae'n wers yn yw e. Sa'n meddwl bod neb wedi cael hwn o'r blaen. Dim cweit yn recipe. Ti'n neud o lan. Dot ddim yn licio pysgod a such, ond ti'n meddwl nath i dreial e'n lyflu. Mae hwn yn neis. Os na ti'n treial, ti'n meddwl, ti byth yn gwybod. So i wneud hyn, mae rai bod ti yn eitha keen yn gegin. Ti'n rhywun sy'n goginio ta beth, ie? Dwi'n licio potio a wneud pethau lan. Fel chi'n gwybod. Ie. Wrth i ti fynd? Ond ti'n meddwl, achos nes i ennill pryd o ser. O'n i... Yn ôl. Do fe? Gywir. Nes i just ennill. Yn erbyn pwy? Ein prif weinidog. Ein harweinydd Rhaid Cymru. Do fe? Chi eisiau pwdin? O, de. Beth da fi yw creme brulee. Ond sa'i di wneud e. O, gewn ni faddau ti hwnna'n iawn. Bwyd posh da, Iwan John. Right, crack in. Woo! Hwna fe wed, dwi'n falch bod yn creme brulee cynta, lan fan hyn. Na. Ie, yn cynta riod. Wel. Cynta riod. Gofio hwnna'n byth. So, ware teg Iwan John, chef Iwan John. Ie. Mae cwpl o'n nhw wedi dweud fod pysgod ddim ar dop i restr nhw o hoff fwydydd, gan weld siwr y marcau yn y man. Yn y cyfamser, lawr â nhw drwy dre Drefdraeth i lan y môr. Cynni, diwedd y daith yn parog. Ha? Be chi'n meddwl? Hoffi'n fawr. Hoffi'n fawr. Fawr iawn. Wel, fel llwch chi weld. O, i ni? Ie, i chi. Ond cyn ni, mae rhywbeth bach da fi i chi, achos eich cwmniaeth a'ch gan bod i yn Eisteddfod y Garreg Las, hoffwn i rhoi rhain i chi. Calon bach.
Wedi wneud o Garreg Las a Preseli. Wel, diolch yn fawr. I gofio am ein hadau gyda'n gilydd. Fi wedi dwlu. Fi rili wedi dwlu. Ych chi da? Iechyd da, boys. Iechyd da. Diolch, Ys. Y cwmni gorau. A iawn, ar ewchog. Lovely.